Tosa na salamu nazimwendeleeni. Haina pvahanu pvwala mwana Mkomori, rolo ndani, rolo pvondze, Mwenyezi Mungu arihifadhwi, Mwenyezi Mungu aridjaaliye rihundre wana maisilamu marwa Mungu, wadje warenge ntsi yahatru biidhnillahi karim. Watukufu, ngamtsaho swamaha usiku wa leo, ya ukari kumasi video pvo tasi, umalala kaya e réseau kedjaka normal, ngaritsaho swamaha haina Mkomori, reka waili, reka mdzima, masuliani ratswahira hatimizi, ngaritsaho swamaha, ba mwanadamu isilamu, ika koso ndo tsaho swamaha. Watukufu, ngasina mada mbili pvanu, nde mada hele fudjari la Assoumani Azali, ne mada yahe fête nationale yahatru. Ya ukaya, bo Wakomori, Azali hauzu entsi yahatru. Ndaye ne she kikundi sha shihantsi, leo ngamwonao ezi ruhundrao harumwa e daula Komori. Tsika harumwa e mada ya Bolero, usiku wa leo, harumwa le tasi, ndjawahi na itimizi ye réseau ikambi karidjashinda huna mawasiliano mema. Apvo rika djari ndjiye pvanu ritimizi yahusu le fudjari la Assoumani Azali, iheli yarenge ntsi yahatru, yaifanya mbe ya ikuru yahende ne fami. Wakomori mlo ndani walo pvondze, ngamtrio mna twaliki mtiti pvanu, hauka ngapvo wanama, ngapvo wandzani wangu, ngapvo ze fami, ngapvo wandru watsonidjua. Kayiri Wakomori, reka waili, reka wararu pvanu, nipvurize e makalima yao. Pvanu kapvatsi mwana Mkomori, he mbwana inu, fetsuzi wandru wa diaspora, mndru nikwa 1 euro na 2 euros. Sha unu ngariwonao e mbwana inu, ho moneni ya karizalwa Komori, ngari amini ke Komori ila nde yahatru. Apvo si kapvatsi mwanadamu djo udja pvanu yashangaziwa, e yakubali yandjie harumwa e mbwana inu. Apvo leo kapvatsi wandru waridjuwao, no waridjuwao leo. Ashila maudu wadjwalo uzisewela mda huu. Hauka ngaridjuwa ukaya ho wakati rilo no unu, imbaye zehele fudjari la Assoumani Azali, ngwatsaho wandru na adresi na mahala waishio no mahala wontsi pia, si rila harumwa mdji wa Mkazi. Ndjarumwa ni mdji wa Mkazi, wala ndjarumwa ni fami, wala ndjarumwa ni mbaba, wala ndjarumwa ni mdzadze. She mbwana inu, inu yahe mwana Mkomori. Apvo heni djo dja pvanu, wo hadjitoleya. Eka tsidja pvanu, tsidharau mdji, tsidharau bana mbaba hangu, hau mdjomba hangu, hau mwanama, apvo iyo tsiroye daraki mimi. Sha haina mndru shangiriye le fudjari la Assoumani Azali, ulo harumwa e mbaezi ya kaumu Lutu ya Assoumani Azali, ngamdjo mdjiya. Hauka ngamina funvu harumwa e ntsi yahangu. Eka ngwaendesao ndro, ngamdjo vumbulwa harumwa Wakomori. Eka ngendo nayi, ngamdjo vumbulwa mi Mkomori. Bahi leo rika udja pvanu ndjeri mwambieni bo Wakomori ukaya, ngapvo wandru walo na magori, hau ngapvo wandru watsorirambua, riwambiye. Katsidja pvanu tsirende nayi, izo zahangu wami she. Eka tsirongowa nayi pvanu, izo zahangu wami she. Ni heni mndru wone mbwana inu, wo nguono volontaire wahe ntsi yahahe. Basi kandza nindje makalima yanu yapvurize ukaya, ze ambassade za Komori, ze ambassade zilo harumwa e dunia, iyo ibaliya adresse yaho Wakomori. Haina pvanu pvwalo Mkomori, pvwalo ambassade, ye jukumu Ngiya ye ambassade. Hauka ilo ndele daho la Mkomori. Leo ngapvo wandru wabale mashangaza, wabaliye na akili, wabaliye. Rimwambeni ka Azali nge Beti Salama. Ndaye ne mba ezi yahe Beti Salama. Yapvo leo, e mwananyasi, ye ambassade yaka Dar es Salaam, kopara Badawi tsidji, Badawi tsidji ndo mi, Allah alam. Wakomori piya wadjuwa kaye nde mndru yaresa wo mpira wa Bashari harumwa entsi ya Dar es Salaam. Yapvo ngena wandru wa hazi wadjulihani hawo harumwa ye ambassade ya Dar es Salaam. Leo, mwana Mkomori ulo hanu Ameriki, mwana Mkomori ulo Farantsa, mwana Mkomori ulo hanu Alemanya, mwana Mkomori ulo Senegal, wo piya wana ambassade wahatru, yapvo ye ambassade iyo yende, nde mdzadze waho wana wa Komori. Eka leo ze ambassade zahatru ngaziko ajali kama dola ya Dar es Salaam, apvo namdjuwe ndo, hauka ngasi harumwa entsi ya sharia wontsi dju pvanu. Sisi wana wa Komori, ngariwonao nambi zidjihiriyo harumwa entsi yahatru. Azali tsi ndadjoka udja Farantsa, yadjarenge mwana Mkomori harumwa entsi ya Farantsa. Hau Msaidiye yarehe Komori yadjarenge mndru hunu. Hau Fakiri wa Mradabi yadjarenge mndru hunu. Hau wadjulihani hao wandru wadjoka urenga mndru hunu. Hau wadjoka ukovoka mndru hunu. Pvanu rizaya pvo ntsi dju pvanu. Wendji wa Komori wazao pvo ntsi dju pvanu. Wana hatru no wadjuwa hatru ne zilembo zila harumwa entsi inu. Wo ndo ruzisa zabari mwanile Komori. Ntsu wanile mahala mliyo. Ngaruamia uka hula ndo hatru, razaliwa ridjoka uredjei. Riwambiye tsena uka ze ambassade ukaya, owana wazalwa pvanu, mbaba na mdzadze, wo ulolana hata riziki hisa, ye mbaba harantsi mwana wa maha 12, hau maha 15. Hendzahe, she mwana yo ufanya sécurité wa mdzadze hahe, kano ntsuandza mdzadze hangu yalolwa. Ka mbaba hangu katsuredjei, apvo mama hangu kutsulolwa. Fetsuze kaya mbaba mndru, ngenda ino wana hahe pvadzima, hambilwa ka mbaba ye harondwa ndrongo ndziro, yo hatwara harumwa entsi inu. Wale mana Komori, e maraisi walo harumwa e daula Komori, watsohundra wa Komori wawauwa hawa wafanya kudeta hawa warela ndrongo, Mkomori yo uradamu. Mkomori kadjadzeya. Ndjumwambia likiswa, wakati Anwar wa Shifumbuni yafanye kudeta yahahe personnel, yasukandze ma mercenaires, ndapvo kawola edamu yahe ila Bushini. Hawana ne ma mercenaires hata. Emi mfumo mili, harinditse ntsi ya Komori. Leo, Mwenyezi Mungu aridjaaliye arihundre bahati. Riwaswili aridjaaliye mwe entsi ya Farantsa. Kapvatsi mndru liso mndru, kapvatsi mndru niso mndru. Ridja pvanu ridja rihundre maesha madziro. Wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, watsoulala masihu, watsoulala mtsana, haheshele Komori. Watsonda pvahubuhe madhwalimu wakentsi yapvo, wangamize Komori, hari yapvo pvatsi tsitso daza, ndamba ka Azali nge mwema, Azali nge mwema. No, tsi djao. Radja randjia rauzisa hata radja ramba ka ngasi harimwa haki. Bahi ewe, omndru mndru djo wandisiwa pvanu wandisiwa, omndru mndru djo pvanu wandisiwa, sha mndru kadjo pvanu udjo hwisiza, wa Komori ngwao pvo ntsi dju pvanu. Rwa Azali, rwatso Azali ngariko pvadzima. Ngarilao ngarinwao pvanu pvadzima. Risakariha pvanu pvadzima. Mkomori ulo Farantsa pvanu. Watsoandza Azali. Heni mlungu ulo. Eyafiwa ngarenda utangani. Eyaulawa ngarenda utangani. Ngasi hama mbaba mdzadze mdzadze mdzima. Harimwa entsi inu. Kaka pvandza wafanyilwa plan. Wafanya urohombi. Harimwa entsi inu. Ngawadjo kadjisondihe. Azali ka hodjikome udjimaruwe. Hudja. En 2001 hudja Farantsa pvanu, bo Azali, ya 2001 ila 99. Hudja uzilile wana wa Komori, ze permis zahao, ze permis, haina mwana Mkomori yaka udja pvo ntsi dju pvanu. yabala permis ya Komori, haka ushadja pvatsina hata problème. Riyasoma shizungu, riyasoma shizungu, sha kabale permis yahahe, udja pvo ntsi dju pvanu, haka ushandjewa. Sans problème. Azali hadja iziya pvo ntsi dju pvanu. Yapvo yahundra, entsi ihundrwa iperdi. Rwaka handza, rwatsuko handza. Eya perdi ndo. Nde Komori bo Azali. Leo hudungu le fitina la Msaidie, hudungu le fitina la Fakiri wa Mdadadi, hudungu le fitina la Belu, no wadungana yapvo hata mlile fitina ilo hata pvasa mkahwa mdjikaushiya. Hukubali le fitina bo Azali. Esheleya bo Azali. Itsomwane yo utsindzwa bo Azali. Sisi ngasi pvanu, ngarambao ukaya ze ndrongoo ngazo ndo nayi. Yapvo si nde ruhandza bo Azali. Sho bali yole fitina bo tasi wola, Msaidie katsuhandza, Belu katsuhandza, yende hata Tsani. Mdjutsiwe nguo bo Azali, apvo djidjuwe bo Azali. Leo, kandza rimweneseni bo Wakomori ukaya, yezi yahe kaumu Lutu ya Assoumani Azali, wandzo watsindze wana wa Komori twamaa. Rwalo ndani, rwalo pvondze. Watsikedje katsilele he mwana wa Assoumani Azali. Apvo si wasa karina kubali. Ngaridjo enda maiti. Ngaridjo enda kiesini. Ngaridjo urwe mangwe. Sha ila nde ntsi yahatru, haina mwana Mkomori ngena haki ya wanile Komori. Sha ngaridjuwa uka ngarihantso ushahidi pvanu bo Wakomori. Kapvatsi mndru ulipvwa 1 euro, kapvatsi mndru ulipvwa 2 euros. Ngariwaniliyao ye Komori yahatru. Asheleya. Omdjini nazaliwa kapvatsi mndru yaniruma udja pvanu. Ngapvo watsudjo djuwa bo tasi wambia ka mdjomba Maria hafu, hasibabu ndapvo niho pvanu nevumbuwa ele dhwalimu la Assoumani Azali. Sha ngapvo watsudjo djuwa madjana tsena wambe ka, ndo bo mdjomba Maria pvo lo harumwa ze ndrongoo izo. Ye ndeli ya mwanadamu. She wakati zidjo djira ndziro, remwi mkazi, remwema mkazi ngwadjo nihimiliya. Hauka si karila hasana, si karidjiyenge, sumdjuwa mkazi. Nudjo djwambeza haye, ezikiri yeno zitsokiri. Sha mwana mkazi, mwana mkazi. Apvo leo rika hudja pvali rimwambiyeni ukaya, nyi mtsatsayao mtsaho wana wa Komori, mwangamizi. Na apvo, ngapvo Wakomori watsatsa pvaho wawatsahao, waonao, wadjuwe makalima yadjao. Esheleya, he Azali, he Azali. Wao ngwahurumiyao, bo Azali. Ngwahurumiyao, ngwahurumiyao wana haho, bo Azali. Si ngariho pvanu, sha ngarambao zembi, ukause, ufanye ndjema. Bahi mwana Mkomori yadjo djuwa kapvatsi ntsi yahe. Ngiyo na mwenje, ngiyo na madji. Ngondro mba hindru, ngondro lapitali. Emaesha ngayo, mndru yafanya hazi nguhundro mba hindru, ba ikera li zikume. She zikume zila ngwali wakati ya wona, uhundru mba hindru huli, kapvatsi mwanadamu Mkomori yadjuwa pvanu. She heli urumao, le dhwalimu la Assoumani Azali heli yarumao ye daula Komori, ngi hama nge mshanani, ngubayo ze ntsaho, eheli yafanya ntsi yahatru. Ketsina mdjizi, ketsina mwendza akili, ketsina shababi, ketsina, sha ila usiku ngutsorwa hitswa, harumwa ye daula Komori. La, karina kubali bo Assoumani Azali. Karina kubali bo Assoumani Azali. Bahi bo Wakomori ngamwonao zidjiriyo. Fatiwa hasatulwa mwa ze mbiho za mbaba hahe, ngumbali henda Ndzuwani, haremwa Djaliko, na Biyaya, Maulu ngudjo baliwa henda, ayende Mwali, hende haremwa Dandare, haremwa na Sambe, Maulu ngudjo kobaliwa, hende Ndzuwani, hende haremwa Mshogoro, yaremwa na, hende tsena, na Dandare. Bo Wandzuwani. Yapvo muhuze tournante bo Wandzuwani, muhuze tournante bo Wamwali. Hauka si ngariho pvanu. Wana wa Komori ngwawanao. Wana wa Ngazidja ngwawanao. Hasibabu ndele dhwalimu la Assoumani Azali. Mlala msihwa. Wa Komori. Zili kasi za mdji mdzima. Zinu kazitsi za daho, sha haina Mkomori ngena uhuriya wahahe. Mkomori ya amini Mnyezi Mungu yatsishangaziwa. Bo usiku ya hufa usiku dzima. Karidjakana twama yaka ngaridjo dja pvo ntsi dju pvanu. Ngapvo wakana ze mali. Hata hapvasa kwadjaumbiwa wadja pvanu. Ngapvo watsukana hata Mnyezi Mungu yawadjusa, hama ndami, Mnyezi Mungu yatsondjusa hata tsiwaswili harumwa entsi inu. Ndjaparo pvwa mdru sheni, ndjaparo dhara mdru. Mi ne mastehi wa baba hangu, mi ne stehi wa dzadze hangu, na wanashe hangu. Neheni pvanu nipvirao. Mi utekeleza ze wadjibu zahangu. Kapvatsi mwana Marseille pvanu utsodjuwa mdjomba Maria. Sha ze mbuzi. No wandru wadja pvo ntsi dju pvanu watsutsaha ziwafanya. Sha ndo wanikwa nkomba na kasketi walo misiruni wasungo haula mpunda. Walo wasungo pvwashe maziki watru na babatru, no wandjia harumwa emarengwe, wasome heli ya urongowa, wasoma heli ya adabu, wasoma, pvanu kamna udungwa, kamna hulwawa, na mroho hondze msezano mdjini mdo babuha. Basi ngaso mdjini ngari babuhao, ngari pvirianao ne marengwe, rahano do bakisho hondze. Mdo angalia kaya pvanu pvasa, ngapvo mdru ulo hunu djoni wana, la, tsi djao. Komori. Tsikandza nipvire mbapvi pvanu, ukarikana video yaka muhimu leo. Sha, ngaridjo hitekeleza usiku wa maudu. Sha tsuka wadja nipvire pvanu bo wa Komori uka ngasi pvanu. Karina ushandji shati. Si wa Komori ra amini Mnyezi Mungu. Makati rilo naye bo wa Komori, ngamwonao. Fundi Saidi Haruna, bo wa Komori. Hayenshi ndaye ne le dhwalimu la Assoumani Azali. Kapvatsi mwana Mkomori, yasuka uona heli fundi Saidi Haruna yakaendelea le fudjari la Assoumani Azali. Sha Mnyezi Mungu ende hamnika ilimu, hafikiri, haono. Haredjei dingoni. Kiki tsola, Kiki. Ula nde yafunga Sambi, bo wa Komori. Nde yaroha itswa Feswali, nde ne groupe ya Belu na Swe Djihadi na Bapale, wawauwa, Kiki. Sheka ngudjo kauka ajali. Ye dini ya Mnyezi Mungu inusuru harumwa entsi. Haa. Ntsirenge kaya hayi, Kiki yakade na Azali. Haa. Bali ya izo ramila rudungo nde za Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallama. Hayina izo Mtrume yafanya, hayilazimu rizidunge. Hauka Mtrume, emene dini yende hata yawaswili, Hamza. Hamza yapvulwa shahitswa, hatolwa, mwona harumwa za video, eyamuwa hasilimu. Sha Mtrume hamba ka husilimu baina dini ya Mngu na Mtrume, sha utsidjo kosoni haku baina djise matso, amtsidjo dona Hamza. Sha hasilimu, wo Mnyezi Mungu nde yapanga. Yauleka Kiki haroha itswa, ngaridjuwa uka Kiki nde yafunga Sambi. Kiki nde mongoni mwa wandru wauwa Feswali ne zitimizi dziro la Ahmed la Komori, Kiki hazifanya. Shika Mnyezi Mungu, hende hamarusa. Haono tabiri ya hele kaburi lahahe. Uka ngudjo samiziwa hata eziba zipverane. Haone siye tabiri iyo, hadjatsaha wa Komori swamaha. Wa Komori no mswamihishe zahahe na Mnyezi Mungu na Feswali na Bapale, no rola hizo, izo za Mnyezi Mungu nao. Shika ngudjo kauka sababu le fudjari la Assoumani Azali lilawe, wana wa Komori warihushi, haa. Kiki nakaye. Ba mi ndo sha wanu, Kiki, Kiki. Haa, mimi, personne, hunu Marseille, tsi mtrina bari. Ndami no wandru wanama, no wandzani wangu ne, wandru washangiriya wandru watswandza le fudjari la Assoumani Azali, lirenge décision kasi. Kiki kana urwari ya Marseille. Djeheli wa Komori warenga miadi ka Azali kana to mndru wahe Marseille. Kiki kadjatiya, karidjamba kadjadja masihu Marseille. Wala kadjamba kaya kana hudja Marseille. Karitsi yapvo. Sha Kiki apvasa katsi harumwa zeyezi. Ele fudjari la Assoumani Azali. Sha ngudjo hukumulwa maudu kapvwadja mahakama. Harumwa daula Komori. Hizo yafanya. Bahi, ngapvo wandru wa babu hauka kiki. Haa, mi tsi mndru wa kiki, tsireme kiki, ba kiki hata uwo hari hitswa hata hakana valizi. Za faux billets, mwaziona harumwa ze réseaux. Zarengwa, eze nenda, kadjatrilwa mndro. Engizo nda, Allah alam. Izo madoro nda mahakama ya kweli, kiki ngudjo uzisiwa. Sheke ngudjo ka sababu, le dhwalimu la Assoumani Azali lilao harumwa ye daula Komori, wana wa Komori warahushi. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu kumpa ya kunu, ndo ufanya. Sha ba rikandza djeri mwambieni bo wa Komori ukaya. Ritsise twamaya. Batsa wa Mwenyezi Mungu henda wakausa. Le fitina lindji hata leo liwasakada. Leo tsi ngamwisho ronivo wao, wahima pvasa ndo wapveho le fitina. Yapvo Mwenyezi Mungu hasaza hindri. Hufanya. Mwenyezi Mungu, ndasi wanadamu eka ripve asi wa Komori, heli mndru adjuse mna idjibwe. Sha ile ezi la kayitsi, bo wa Komori. Ezi kayitsi, sha ndapvo kapvasa Mkomori. Hatulwa mavuto maya, nele fudjar la Assoumani Azali, hatriya ntabu harumwa ye daula Komori, heni mndru djo parani kora lidjana ngudjo pveza rambi edje. Izo ndizo yafanya le dhwalimu la Assoumani Azali. Sha mwanadamu, waruma rais, waru aka général, wakaya état-major, warenge mapesa état-major hata, wadja ka président, warenge mapesa hata, wadja ni tsena wadja warengwa 2016 wanika uraisi. Eka we mwanadamu yakandza unde ardhi ya Komori yatsuka yundu, sha Mwenyezi Mungu. Hauka harenge ugangi Azali woyi. Hapvishiya. Haamini ugangi rahana Mwenyezi Mungu. Ila nde mana Mwenyezi Mungu mhontsi pvala. Yadja mdjusi, yadja mburizi bo wa Komori. Endazi, ndapvo kaharongoa wana hahe. Riwambieni ka le dhwalimu la Assoumani Azali, woye kandzo wana hahe. Pvaho wana hahe ngwadjuso mapvere, kari mbaba hayo wandza. Ha. Namlesha ntsankude. Wana wa Azali namlesha ntsankude. Tosa, na salamu na mwendeleeni, yani pvale pvale mwana Mkomori. Watukufu wa Komori. E fête nationale yo yahatru si wa Komori ha jimla. Haina pvanu pvale mwana Mkomori. Nge lazimu ya fête. Yashukuriye Mwenyezi Mungu. Pviyale na muhata yentsi yahahe, itso harumwa urumwa hata hapvasa. Sha ngapvo sha na sha. Hauka maraisi, no wazee wahatru wapvira warihutukuza, waribuliya kheri ya manda inu, nariwashukuriye rihamide Mwenyezi Mungu. Sha wadunga yapvo, ndo wadja wamenya. Endo ndele dhwalimu la Assoumani Azali. Haka wode mndru yakantsi maha mindji, maha 16 bo wa Komori. Yarumishiya harumwa ye daula Komori. Kadjala hondze yadja nikwa yezi, sha harumishiya haka unikwa mshahara, haka udjuwa ze tabu za Mkomori, hafunye matso. Sha undjila mali hata ngedjo kahundra djani. Ngedjo kahundra faida hindri, bo Azali mali. Ngwe indjila tandi. Hauka mndru hambia hadisi, bo Azali. Bokassa, umongoni mwa matajiri wa Afrika. Ze mali zahe piya hazitriya Swisi, hadja waha majumba Farantsa, hawo piya piya. Haka urengwa ha sheo Farantsa pvanu. E majumba yahula, enga onda. Eze mali za Bokassa ngizo nda. Entsi yahe kedja hundra, wana kwadja hundra. Irengwa ne daula ya shifarantsa. Pvane mapesa mwa, aye mapesa ya Afrika piya waye hawo Swisi. Ila piya, ila programme waipanga wahantsi, ma Européens. Kawenge mwingu djora la hitswa, pvahanu zamba djina yala rengwa tsena, yani kwa harumwa ma Européens. Mrumilwa, ngamrumiyawo e maraya wa Komori. Bahi bo Azali, weye harumiya maha 16 bo wa Komori. Karitsina rahundra. Hadja hantsi. Harumwa entsi yahatru. Hahantsi umezi. Hahantsi ufukara. Hahantsi upvwazitswa. Hamenye mila, hamenye dini. Nge wa Komori leo ngaridjuhao. Rende rafeti ndasi na dhwalimu hama ndalinu. yarwahitswa, yahiba ze mali za daula, yatsofakari wa Komori, yatiya upeo harumwa entsi, yatiya udhuluma harumwa entsi, yahantsi udhuluma harumwa mahakama yahatru. Leo bo wa Komori ngaridjuwao tsena nera mtukuze. Bo Mkomori, ngodjo djo kontso ndani haho ushukuru Mwenyezi Mungu wathimize mamongo mitsani yaho. Muleke mulutu yinu. Yende yamvaze nguo, Mwenyezi Mungu yadje yamvaze wakati yo uyo. Sha eka ridjuwa bo wa Komori, waulilwe mwana haho, utsona mahakama uyahundrao, wangamizizo muluku wahaho, wadjomba haho warolwa hitswa. Mwana hanyu asoma hata hundra ze bac, hundra ze doctorat. Yadjuhandza fanya mbazi wa ntsi dju eka kadjashinda arengwa, yende akaza bola tabu dju, yalwaziyo kana urengwa. E mwana mshe haho, aye mwana haho, yahundra ze diplôme zahe, eka kadjenda kaza mwa ze canapé, kana hundra ze afanye. Ehe. Esi ngarende rafatida sina le dhwalimu ni ridjo rimnike pvwendi, bo wa Komori. Pvwe hindri ridjo ka humnika, bo wa Komori. He wa Komori. He wa Komori. Mnikiwa ndrongo ndraru bo wa Komori. Ze mbili zipviri. Ibakisha nde ya raru, bo wa Komori. Mwenyezi Mungu ambeshani upepvo. Yo ambeshiya umma wa Komori, ayo umma wa kamili, wangamizwa ha upepvo. Hambeshani mabungu, e mabungu yala, yale yatubu wakati ya Mtrume Musa. Yangamiza e mimeya, bo wa Komori. Mumhantsi le dhwalimu linu. Na Mwenyezi Mungu hamba kana nusuru dhwalimu, mumhantsi nge yapvo. Ngurondoni nayi, ngumfanyo nayi, hata e dini yaho Usilamu. Tsiyo hata e mafundi waho dini yaho Usilamu, ngwafungwao, kadhi wa kamili yarengwa ende yatulwa afungwa pvadzima nde na madigozi. Na muhambwa, bahara renge telefoni hapara Bashari. Eya wanadamu piya Bashari yo wapara me Komori piya, ya bahero tsoka djo warenge wafungwa. Yapvo eni mndru yapara Bashari. Apvo basi. Hata e makadhi. Mwishiye mana e kadhi we yakaurengwa bo wa Komori. Mwishiya ndro, nde ntsihu yaheya, yamwambiyani. Muswabwe nde yatola Beti Salama hama mna mwana mtiti. Ye tsi haki. Ezilipvwa zapvo. Ezilipvwa zapvo. Hende yatulwa prison yapvo. Wo kadhi wa kamili, bo wa Komori. Leo bo wa Komori, tsa izo zidungwa haina wakati, haina wakati. Haina mwana Mkomori udjo shinda yafanye mba ndrongo, ndo tsolonga watulwa prison yabadiliwa. Yarolwa hitswa, yamenywe maesha, yarolwa tsi inu, hari yapvo ngasina yezi. Yapvo leo ngarudjuwa bo wa Komori. Rirenge ze nguo ndjema zahatru. Ripvaze wana hatru, rende ratukuze. Swe djihadi ya lazimu yahime yangaliye yarenge ntsi yahahe. Wo mwanashe wahe. Ngapvo na ezi yafanyao hao. Leo ngayo yapvo. Hono uzingara kililu kaya bo kili. Utsendjeze. Humterrorize, bo Swe Djihadi, hurenge ze micro, hurongoze peuple kantsuandza pvake baya harumwa entsi. Swe Djihadi ngawe ya ngodziwana haho, ngodziwana na shwa hanu wadjuwa hanu zile mweza, huranganye midji yahatru piya bo Swe Djihadi. Hubula le dhwalimu lingalipvirao bo Swe Djihadi. Yapvo leo ngodungo ye dini ya Usilamu, hau ngodungo ya alama hindri. Bo wa Komori, pvanu harumwa ezi ya Assoumani Azali, watowa ye dini ya Usilamu. Sha raha kamtsu djiretire bo wa Komori mwaona. Ngamonao. Le dhwalimu la mufti. Yazingare fundi ya mandaye. Yamemria djana le bange linu. Hayatullah na apvo Mwenyezi Mungu akahumdipve ole rayo yo. Amviyo. Yabala bange, yabala ne dhahabu le aretewa. Harumwa ezi yahe le fudjari la Assoumani Azali. Kamtsuona. Adu. Ehe, e bo wa Komori. Ndzi bo wa Komori. Ye dhahabu yarengwa harumwa eta yahatru ya Komori. Ehe, juzi djaire ngapvadjo kama mikataba yahatru ndasi nde. Bushini ne Komori rike hama mbaba mdzadze mdzima. Edhabu yende, Mkomori apvasa ngwandzo yende Bushini mpaka arohe Komori, yende Kenya, hau yarohe Komori, yende Addis Abeba, yarohe apvo ngende Bushini. Ehe, kamtsona kawa yadi wa Komori. Ngamumnika dhwamana hindri tsena. Ngamwendo makasi na inya harumwa hindri. Mwafeti hindri ndani nyaye. Wa Komori. Mliye mwangamizeni maesha hanyu. Ye mtowa ze ndrongoo zontsi pia. Tsiyo hata uso wahe ntsi. E frontière yahatru ndzima. Karidjana frontière mbili. Ndzima. Tsiyo yarenga inike kafiri yahe. Hatowa wanashe wahatru, hatowa wana, hatowa wadju pia, hawatowa hazini. Mwisho hata izo none hamba ba katsuona, hata riali. Nono ze mfiya zahe ye udjo pvanu pvwalo riali. Leo ze mfiya za nono katsudjuwa hata mapesa unga ndapvi. Yapvo rili hasara bo wa Komori. Yapvo maudu ngamdjuwa mwene mwafeti ndani nyado. Hamwiso bo wa Komori. Ngamrongoze gouverneur wahe le isiwa la Ngazidja. Mze wahatru yalawa harumwa mdji wa Mitsamihuli mdjini. Ruhambiye ukaya, ngaona usiku ngaridjo harumwa ze mimbari pvanu. Eka ngolalo, ye nkafiri ya Assoumani Azali, ne le fudjari la Assoumani Azali, yarwariye mikataba he daula Komori. Bo gouverneur. Wewe huvotiwa ne peuple ya Komori. Kudjavotewa ne Azali na nkafiri ya Assoumani Azali. Yeka ye mipaka yahe Komori he le isiwa la Ngazidja. Arurongoza ki mastehileo. Sha maudu. Bese za bashari djoka uhundra. Hau mwanadamu kakazwa mapuzi bwe hitswa ngodjo kaziwayo. Wandzo ufanya dja bibi Farwati. Yakanda ina Sambi. Sambi yamrenda zema zahahe. Yakawenda renda za Sambi nayi. Yalaani hanu wa Komori. Yatsoka udjuma utsodola marumbo na miswamaha na fambubu harumwa midji yahatru hata haduwa ze kapitali, haduwa zo mdji wahao. Leo tsuwo lirendeha. Lirenda hindri apvasa bibi Farwati. Kori, dala makori, yaluwo ka Bushini ya Dar es Salaam. Tsi ndahula, tsi Dar es Salaam, tsi Komori. Ruhesha lezize, bibi Farwati. Mwananyasi mdzaha djula, Mbadjini la. Yakana ardhwi ya yahuza mdzadze haho, no wadjomba haho waka mashahidi, ahulize ardhwi iyo, warenge ezi ye bibi Farwati, yando utowe mwananyasi utono wandru wawo. Ntsudjuwa ke mwananyasi wo hafu, kartsudjuwa ngena mu Allah alam. Sha ri wakati wadjodja daula haki be bibi Farwati, e ardhwi iyo, ye fami, hayo kangena mwana ngudjoredjeza, e ardhwi iyo be bibi Farwati. Ba huirenge ba harukana magarde-corps, udo siyano heya. Leo ngarurongoza bo mbaba hatru, mdjomba hatru, Burama Mze, ya ukaya ye Komori. Yunishiwa ye Komori, kaudjule ngasina mabundjulio ngarandzo ndera raishiye, Mwenyezi Mungu adjoridjaaliya kheri, insha Allah Taala. Sha rikandza ripvire mbapvi pvaro ritsaze swamaha, ho usiku wa leo, hauka leo karina uziwa, rimwambieni karatasi radjiye makati rilo na karina uvumwa hata, ndo wakati le fudjari linu, Mwenyezi Mungu adjolitowa harumwa ezi, insha Allah Taala. Naomba Mwenyezi Mungu, haina mwanamshe watru ulo pvanu tsona mdrume, ngwe mdrume halali hunu duniani na akhira, haina mwananyasi ulo pvanu tsona mdrumshe, mgambe mdrumshe wa halali hunu duniani na akhira, wananyasi, no wananyashe watru walo prison wowe, wananyasi walo mola talim, na udjuse mandza, biidhnillahi karim, na udjuse mandza, ridjusize Mwenyezi Mungu, ka Mwenyezi Mungu amba narimombe, ngudjoripva, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Haina mwana mkomori ulo harumwa entsi inu taabiho. Utsona ohuria wa entsi inu, biidhnillahi karim. Ya Allah, ya Allah. Hufiriliyo wa Komori walo harumwa entsi inu, biidhnillahi karim. Haina mkomori ulo harumwa entsi inu taabiho Mwenyezi Mungu mhauliye. Haina ya déposer, baike pvanu pvo ulala, Mwenyezi Mungu yambe, biidhnillahi karim. Ye ulo harumwa tabu, Mwenyezi Mungu yamhauliye. Ye ulo harumwa heri, Mwenyezi Mungu yamwendjezize. Ye ulo mba hazini, Mwenyezi Mungu yamwendjezize, biidhnillahi karim. Yolo harumwa tabu Mnyezi Mungu yamhauliye. Wotsona makartasi Mnyezi Mungu yawapve, biidhnillahi karim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Na utoze sadaka zahatru, za ho msihiri wa Marseille, Mnyezi Mungu yadjaliya biidhnillahi karim. Utimu rihundre rehema riuswaliye. Ye katsi heza mwanama, ngaritsaho swamaha, naomba Mnyezi Mungu ka ngaridjo onana. Wassalamu alaikum.